Omorigereria emisa ya baria baba bagosombwa namache korwa ase ensemo eria ya Mai-Mahiu nigo yakorekana ase obwamo rituko ria rero. Omoyega okorekana ase ensemo eyio obogokorawanera omokonyi omorai bw'ense Rigathi Gachagua amo nabwatani bande ebiombe bie chikanisa. Gokwana korwa ensemo egati y'abwatani aa nigo banyarire koboria eserekari konya neki buna nkorigereria ching'encho chiabeene ase okonyara gotanga etogo eyarorokane gochanda gati y'abanto na konya neki buna baria bakoirwa namache naboigo baria bagendererete gochandwa netoigo Nkobekwa bare ase ensemo ebwenerete. Gokwana boigo nigo banyarire goteba eserekari nebwenerete koira egetambokero ki'obwango gobwatanera amo nekiombe keria ki'omosaraba omobariri gose Red Cross, naboigo amo ne chinsemo chinde konya neki buna ngokonya bare baria bare chinsemo chimbe echi bono chire ase okwanyekwa neriroba gose ogoichora kw'amache. Eng'ana yanyare koegwa okoboko nabwatani be chikanisa na kogania eserekari kwangoyia enchera yanyare kobakonya abanto baria bakunire netoigo. Riparian right. Every building that is wrongly situated, tusaidiane na serikali ndio tupunguze some of these challenges that we are having. God is on your side, he will deliver you and he will push you to the next level. My name is Senator Veronica Maina. We are standing with you, we are praying with you, and we are thinking about you. Your Excellency, our Deputy President Rigathi Gachagua, viongozi wote walioko hapa tukiongozwa na pia gavana wa Nakuru. Niseme majina yangu ni Lenku Kanarseki, Senator wa Kajiado. Your Excellency, nimekuja pia pamoja nawe ili tukuje tuseme pole kwa watu wetu wa Mai Mahiu. Your Excellency, ukijua kwamba hapa ni jirani yangu, Kajiado ni hapa tu karibu, na tumekuja hapa kusema pole kwa watu wetu, na ninajua ya kwamba vile ndugu yangu Ngogoyo amesema, pia sisi tuko na waathiriwa ambayo wameathiriwa katika janga hili. Nataka kusema poleni kwa watu wa Nakuru, kwa governor, kwa senator wetu na kwa mama yetu Jane. Mama yetu Jane tunamfahamu sana, ni mama ambaye amekuwa na sisi, ametusaidia sisi wote.